Қайрат, сенде бар ғой машина сынбайтын кезде сынып, өзің сияқты қырс елки-палки. Енді техника ғой, Арман. Оның тілі жоқ қой сөйлейтін. Даже менің бір ауруым бар да бойымда, өзім білмейтін. Узиге барып түсейін десе, бүкіл ауруым шығып кететін сияқты. Ей, керек келсең, космосқа ұшып атқан спутниктердің өзі істен шығып, жоқ болып кетіп атқан жоқ па? Е, қойшы, қазір сенің болашақ қайнатаңа барамыз, Ниваны сұрап аламыз, тірліктің бәрі Шикабелла болады, Шикабелла. Қараш, мен ойлаймын да, қазір Аманжол ағадан Нивасын сұрап аламыз. Кейін өзінің үйінен, өзінің қызын алып кетеміз. Ұят болмай ма? Енді естіп тұрсың ғой, спендерге сыймайсыңдар деп отыр ғой. Сен қайдан маған рахмет айт, соның Нивасына басым жеткеніне. Маған көп жүруге болмайды ғой, Арман, білесің ғой. Мен май табамын ғой мен. Барлық серияларын ивиден көр.